Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массо а марша вогӀийла, тахана вай цхьаьнакхетар Дала беркате а дойла, Дала тӀаьхье беркате а йойла вай. В первую очередь, хьуна довзийта лаьаш дерг, ала лаьаш дерг. Тахана ара а ваьлла, гал а ваьлла, шайн волчарна, нахана, юртахь, махкахь бале а ваьлла, галдаьлларг лелош верг, иза лелуьйтур вац, сацор ву, хала сацор ву. Хаза аьлча, дика аьлча, дӀадийца ца кхеташ верг ницкъ сацор ву. Милла велахь сацор ву, хьенна велахь сацор ву, галваьлла велахь цо сацор ву. Вай цхьа а галваьлла лелуьйтур долуш дац. Ахьмад-Хьаьжин некъ и бу, нехан паргӀато, ларъяр, нахана бале ца биллийтар. КхидӀа хӀун ала лаьа, тахана араваьлла, форма а юьйхина, некъахь, некъан бакъонаш, массо а агӀор оперативный белхаш, общественный порядок ларъеш, гражданский подразделенеш белхало бу вай арабевлларш. ХӀора юртахь. Тахана цара ара а бевлла, галваьлларг сацош, ца кхетарг кхетош, и белхаш беш, уьш беш, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь болу нах бу. Тахана и форма а юьйхина ара а ваьлла, галваьлларг деш ву-кх, нахана бале волуш ву-кх. Иза ца дехар ду оцу Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀе и привязать ца дар. Иза оцу сотрудник шен личный ледар хилар ду, шен галвалар. Адаме суна дӀа ала лаьа хӀун ду, вай хӀора районе нахе. Тахана тхан Ӏалашо хӀун ю, шу паргӀато ларъяр. Тхуна вай паччахьо, Дела реза хила цунна, Рамзан-Хьаьжа тӀедиллинарг хӀун ду, шу паргӀат дахийта, галваьлларг сацош, ца кхетарг кхетош, шен кхетта, шен маьрша вехаш волчун ваха вадар, цуьнан накъосталла дар. И ю тхан Ӏалашо. Бераш арадовлийта, бесправник ара а бовлийта, некъа бахча, царна и машина лело ца хаьа, церан опыт яц, церан практика яц, цара вахана цхьа кӀел яккха, нахана новкъарло йо, шена авари йо, чохь, ара, шайн гондахь верг, галваьлла верг, и кхетор. Аш шайн чохь дуьццаг хьалоцур ду шуна шу бераш. Вай дуьццаг ду цара хьалоцуш. Воккхачарна цара галдаьлларг дара, цхьа хӀума шен цхьа цатам хиллехь, ваха а вахана бераш юкъа а хи и дийца вац. И цатам цуьнан юккъе а дайла, хӀара хӀун хӀума дина хилла-кх, цхьана агӀор пайда дина хилла-кх, хӀара воккхачун кхетар ву, жимачун шен воккхачо чохь дицдинарг хьалоций, и цхьа гал некъ лоций ара ву. ТӀаккха и бале волу Дела дахь, хьуна ца хаьара. Ву шен кхечу участковый, юртда, имам, ларарна шайн бохуш баккхий нах, паччахьо вай боху хӀун ду, вовшийн гӀо деш, бертахь даха хьовсий вай боху. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа, Дала декъала войла, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Цо хӀинца тахана интернет чохь роликаш хьоьжуш, и хьалха-хьалха хилла роликаш тӀехь гуш ду. 90-х годашкахь дуьйна хьан тахана дуьнен тӀехь вайн кхин а долу сурт вайн и хир ду шуна. Вай Ӏехош ду шуна, вай галдохуш ду шуна, дийца бакъдерг, ала бакъдерг, мале харц, дӀадовзийта вай мича доьдуш ду бохуш. Цо хьалха а ваьлла, шен са, шен дегӀ таханлера маршо, цуьнан беркат ду вай хьаьжча. Валлахь, биллахь, таллахь, жимма кхеташ волчо дийнахь а, буса а хастам бан безаш ма ду вай, Далла хӀинца тахана и вай паччахь Рамзан дуккха а ваха веахь хьуна. ХӀора хӀума аьлла цунна массо а хӀуманна нийсо ю цо йиш. Цунна и дӀадовзийта юху, тӀаккха оцу телефончохь вай тахана интернет чу охьа а хевшина, оццу ла а доьгӀу, буьйсанг мила ву ца хаьа, хьаьнга ладуьйгӀу ца хаьа, цхьа хьан а дина, хьавалийна, цхьа хуьлу микс яц интернет чу хьа а бахар, хӀун Ӏелам стаг ву, хьанна вуьйш ву, мичахь дерш ву, аьлла дӀахьаьжча, цхьаьнгара бух карор хетта ца хуьлу цо ца доьгӀуш. Цундела дерриг телефонца ларъе, шайна новкъарло хилла, хьо хала ца олуш бен, дерриг сотрудник шайна тӀехь хьан-хьан нийсо ца йира шайна аьлла, шайна кхеташ волу стаг вуй, мичча хенахь суна тӀе хьан волу, нийсо йойтур ю, хьо харцвелла, хьо сацор ву, сотрудник харцвелла, иза а сацор ву, нийсо, валлахь, биллахь, таллахь, нийсо бен йийр йолуш цхьа хӀума. Шуна Дела реза хила, Дала аьтто бойла. Корта бакъош долу хӀума хуьлийла иза, нехан бакъо ларъяр хуьлийла иза, мел долуш долчу хӀуманах вешан кегийрхой кхета а деш кхиор вай декхар ду иза, вай хьакъ ду иза. Тахана цхьаъ юьртахь вукхара лелча цхьана даьллачу хенахь, я хӀокху юьртара нохчо лулара юьртахь цхьана даьллачу, цунах даьлла а ца волу иза, оцу юьртара ву иза олий, дина юьртана бехк буьллу. Ткъа хаза хилла долу гӀиллакх лелийча, оцу юьрта вахана вара, делахь ма хаза гӀиллакх лелийра соьца цара иццехь олий, и гӀиллакх оцу юьрта дина цӀе йоккхуьйтуш хӀума ду. АллахӀ Дала и кегийрхой кхио, уьш кхето ийман, хьекъал вайна а лойла. АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала диканиг ала, вониг ма де ала ийман, хьекъал лойла вайна. Вассаламу.